2020 году еррига юрташка Дом культуры хургья вайна хьаяь, специальной программе вайна. И Малгобеке, Назране, Карабулаке, Сунже Центр культурного развития хӀама хургья вайна. Кхы хӀамаш сенна еза? Наха кӀира дукха паргӀато хургйолаш. Укхаза кино хила деза, хотя бы для детей мультики. В субботу, воскресенье, чтоб сюда могли пойти. ТӀаккха сход села йича нах хьагулбе, Ӏоховша моттиг ма йий ер. Кружокаш хила еза. Ловзара, рукодельный, кхыдар кружокаш хила еза. Чтоб дети были чем-то заняты. Берашта паргӀато хургйолаш. Наха паргӀато хургйолаш. Укх шера Дала аьнна дале, тӀагӀолла даьлча, детский сади, ши школа юкъе юрт дӀайолае. ХӀаьта беркат да юрта. Дезар мала да, школа хьаяь яле, детский садик хьаяь яле, цу чу болх бе беза, хьажа беза, родительский комитет хила еза, бераш образовани хила беза, вай бераш ма дий уж, вай тӀехье я-кх из. Дала тӀехье беркате йола оал вай, оалий? ТӀаккха из тӀехье беркате хургья, царна хьеха саг вале, доал де саг вале, из беркате хургйола наькъа дӀахьожабе, дӀанийсбе саг вале. Массанена Даьла раьза хилва, укхаза хила тӀехьачоа, болх баьчоа, гӀулакх даьчоа, юртара наха Даьла раьза хилва, юрт йоккха юрт я, бехке юрт я, дукха дийша нах баьгӀа.